Dernier dimanche du festival BD Plume 2024, à la fin de la scène slam qui avait lieu, avec beaucoup de spectateurs, une soixantaine de spectateurs, un jeune homme vient me voir, tout timide, tout gêné, avec son petit fascicule, et puis le temps comme ça, vous voyez, ça, en l'air de rien, comme ça. Il me dit, oh, si tu veux le lire, voilà, comme ça. Et il se trouve que nous, on est une jeune maison d'édition, donc on n'a encore personne à lire. C'est pour ça que je l'ai lu. Et quand je l'ai lu, eh ben, j'étais heureux d'avoir lu ces mots, d'avoir rencontré cette personne à travers ce texte-là. Et j'ai eu énormément d'émotions par rapport à ce qu'il nous a offert, la confiance qu'il nous a offerte à ce moment-là. J'espère que vous aussi, ce soir, vous ressentirez autant de plaisir à écouter la poésie de ce jeune homme. Ça va durer une grosse vingtaine de minutes. En deuxième partie, vous aurez peut-être, si vous restez, et je le souhaite, le plaisir d'entendre le duo qui est ici, Louis Labalisse. Ça se passera sur la scène, on demandera de vous rapprocher un petit peu pour garder la chaleur humaine, voilà, sur une autre tonalité, mais ce sera encore du slam. Veuillez, s'il vous plaît, faire un triomphe à monsieur Alain Katz. Ah oui, ça bouge que merci. Je vis une période de parcours fantastique ce soir. 78 ans, encore jeune homme, et surtout me trouvant vedette américaine en pleine ère Trump. Avec la culture, il y a quelque chose qui... Bon, on n'est pas là pour rigoler. Si autre chose, là, je me sens bien sur ce tableau, enfin cette chaise de haut, j'ai l'impression d'être l'ange bleu. Alors, je vais lire le texte que certains ont acheté, et les autres, j'incite à le faire. Mais c'est pour soutenir leur maison d'édition. Je vais lire d'abord 3 textes qui sont antérieurs à cette écriture, et après, ce sera demain d'aujourd'hui directement. Comme la deuxième partie va être un slam, vraiment slam, je commence par un slam qui a été conçu comme tel. Urbi et orbi. Je dis je. Mes mots n'engagent que moi. Je ne suis d'aucun parti, d'aucune idéologie. Personne ne me mandate comme je ne quémande quiconque. Si mes mots résonnent en toi, c'est une rencontre. Je n'ai rien à t'apprendre, mais à te surprendre. Jamais à te prendre. Je dis je. Mes mots n'engagent que moi. Je ne suis que le porte-voix de ma voix. Bien sûr, j'aurai l'âge de jouer les vieux sages, le papy dans le ton de la révolution. Je ne suis pas si con. Si tu me saisis, je m'échappe. Tu ris, je ris, nous rions, et toi aussi tu t'échappes, sans chaperon. Je dis je. Mes mots n'engagent que moi. Je peux dire mes déceptions et ma haine des Freuden, mon mépris des gris-gris, mon savoir-faire contre le mortifère. Mais dans mes thèmes, pas d'anathème. Si je bulle, c'est de paresse. Urbi et orbi. Jamais de directive vaticanesque ou crème à bicêtre ou élyséen, Macron ou grotesque. Je dis je. Mes mots n'engagent que moi. Même lorsque leur sens dépasse ma plume, que mon inconscient reprend ses droits face à un sac qui se déplume, fais gaffe à mes mots. Si tu les caresses, tu rencontreras l'ivresse d'une vie, avec ses soleils, ses nuits, ses doutes, ses envies. En un seul mot, un homme, Bibi. Je dis je. Mes mots n'engagent que moi. Dans notre relation entre mon dire et ton ouïr, bien sûr que j'espère la jouir. Le tien, le mien, celui des mots, de leur consistance, celui de l'intelligence, celui de la reconnaissance. Reconnaissance. Écoute l'étymologie.
J'espère le jouir de renaître ensemble en nos différences, en nos divergences, en nos ressemblances. Alors je dis je, mes mots n'engagent que moi. Lorsqu'ils pénètrent entre tes oreilles, sache que si je me gourre, c'est le jeu d'un jeu au doigt gourd, et non le courroux de l'ego d'un gourou. Alors, si nos avis les notes, n'oublie jamais. En musique, un accord, c'est 5 doigts sur 5 notes, et non la répétition d'un même son. Je dis je, mes mots n'engagent que moi. Ta compréhension, c'est ton alchimie à toi. Tu libères mes mots de leur paternité, maintenant faisant ce que tu veux, en toute liberté. Un texte qui annonce, qui s'appelle l'indécence. Me réapproprier l'indécence, plus la perdre, plus la camoufler, plus paraître, être. Nu, hors exhibe, être, pas spectacle, vie. Je ne lutte plus contre la censure, je vis, mon contre-fiche, contre toutes les fiches, pour toutes les friches, riches, affranchis, vie, poésie. Apoésie. Ça rime à rien. Rimer veut dire, arrimer je connais, larguer les amarres, y en a marre, marabout, bout de ficelle, string. Nu j'ai dit, hors spectacle, sans ce moi, théâtre d'acteur, sans spectateur, sans metteur en scène, sans régisseur, que d'auteur, cintré, le théâtre, les vivants, pas d'inclusive, mon pluriel est masculin et féminin, neutre, tout en jeu, sans règle, nu. Ample, rapide, violent coup de soufflet, attiser les feux de la forge, fondre bouclier et armure, Vulcain. L'œil était dans la tombe et regardait Vulcain, référence à Victor Hugo. Nu, poésie ctonienne ou solaire, nu, prose Jourdain ou alexandrine, sans cravate, sans pied, impossible de marcher au pas. Incandescence, choix de l'indécence, nu. Et enfin, le dernier texte. Dès avant ma naissance, les fumées d'Auschwitz signent l'apparition de ma mort, enfantée par la folie meurtrière du nazisme et le martyre de mes grands-parents. Elle se nourrit du sang éclaboussant la céramique blanche de l'évier d'une chambre d'hôtel. Ma mère n'y survécut, d'autres mères suivirent. Fils orphelin, père orphelin, ma mort me la joue tragédie antique, Atride. Toute mon adolescence, je l'ai fréquentée morbide. Elle était encore la mort, haïe. Puis nous nous sommes apprivoisés. J'ai pris conscience et aimé ma finitude, ma mort. Je ne crois ni en l'enfer ni au paradis. D'ailleurs, je ne crois pas en la culpabilité. Je sais que mon corps retournera à la poussière, redeviendra corps de végétaux, puis par ingestion d'animaux. Mon esprit survivra dans quelques traits d'esprit que raconteront en rigolant mes proches le temps de ceci, puis l'oubli. Je ne tape pas des philosophes ni sages. Je ne crains pas de mourir, je crains le mourir, la dégénérescence, la décrépitude, la souffrance, l'agonie. Même si scamoise, celle-ci n'est pas ma mort, mais maladie. Ma mort est belle et sympathique, désirée. T'inquiète, rien ne presse, viendront à forme nos noces ultimes. Alors maintenant, demain dès aujourd'hui, la dédicace à tous ceux, parkinsoniens et autres, qui s'y reconnaîtront, à tous ceux aimants et professionnels qui nous accompagnent. DDA, donc c'est les initiales de demain dès aujourd'hui. Exemple, à ne pas suivre, indiscipliné, je cumule les maladies graves avec légèreté. Diabète, Parkinson, Schwannow, hypothyroïdie, catalogue grand ouvert, vieillesse, Covid, parasitose, mycose et machin chose rajoutée. Je ne peux ni ne veux me priver de tout. Vivre à plein régime, sans régime, liberté.
Je ne crains la mort, mais agonie, dégénérescence, déjà commencée. Agonie, dégénère, essence, déjà commencée. Petit à petit, l'espace se comprime, le temps s'alourdit, l'air se raréfie, les neurones fuient, de plus en plus faibles, de plus en plus gauche. J'anticipe ce futur présent, présent vers dépendance, incontinence, amnésie, vieux, vieux qui en bave, vieux qui en tremble, vieux qui en chie. Charge lourde, écrase bibi, écrase autrui. Pas geindre, pas me plaindre, encore moins l'être. Longtemps me suis imaginé zébulon, monté sur ressort, plat, rebond. Philosophie d'existence, vie intensément, tout, dérèglement de tous les sens, légende arthurienne. Chacun sa gangrène, douarnenez Aden Arabi. Jamais défini par maladie, fierté et haine du morbide, refus de l'enfermement, case mortifère. La vie est moi, désir, jubilation, colère, amour, exploration, rires et larmes de vie, de vie. Je fus, je suis de moins en moins, de peu en peu. De quoi serais-je? De quoi serais-je? Devine, pas peur mot signifiant, peur signifiée. J'étais, verbe être imparfait, ô combien. J'étais verbe étayé présent, j'étais présent, j'étais présentement, j'étais rien comme je peux. Pas sombrer, niquer cette lente agonie encore quelque temps, tant qu'insidieuse, grignoteuse, chapardeuse, véroleuse, pernicieuse, manipulatrice, tourmenteuse, vampire, obsessionnelle, autoritaire, inéluctable, l'antagonie corrompt, prenant son temps. Agonia signifie lutte, souffle les hellénistes. Lutte plus ou moins longue, plus ou moins intense, plus ou moins impliquante, plus ou moins discrète. Agonia, étymologie rarement citée d'angoisse, malgré consonance. Angoisse participe, arme agonie. Agonie alimente, fertilise angoisse, père complémentaire. Quel antagonisme avec mon agonie extérieure est tellement moi. La fin de lutte m'est connue. Elle s'appelle délivrance. Angoisse ne vient de là. Angoisse de l'azon, de la déchéance, ma fierté bafouée, piétinée, blessure narcissique, image de moi à l'autre, pas épargné. L'autre, l'aimant attentionné, empathique, fidèle amante, enfant, parent, ami de tous les temps ou passager furtif, juste un mot, un sourire, une aide. L'autre qui veut m'alléger, que je ne veux charger, besoin d'autrui, angoisse de le lester, peur de sa pitié. L'Éléa 2. Dit-on, contradicteur intime, persif. Même distance entre la gangrène de Rimbaud et ta lente agonie, entre son talent et le tien, entre Douarnenez et Aden Arabi. Dit-on, quand débute agonie, quand débute poésie, quand? Qui déclare poète, qui? Quelle légitimité, quels critères, d'où parles-tu? Je ne reconnais l'arbitre que moi-même. Je me sais assez petit pour ne pas me mesurer à Rimbaud, assez grand pour me contrefiche de tes grilles qualitatives. Toto poétise, Toto logiquement. À pied, en prose, ces mots forment poésie, car tel il est défini, tel tu les lis ou pas, tel tu les apprécies ou pas, avis perso, pas loi. Définir poésie l'endigue, transformant canal batelier, un fleuve sauvage, imprévisible, impétueux, tumultueux. Rêve d'autocrate planificateur, châtreur d'utopie, bétonneur de frontières, éteigneur de réverbères. Rêve, verbe, air. J'accepte, je recherche. La critique de pratiquants fraternels, puis les pratiques de critiques professoraux, détenteurs de vérité immuable, auto-proclamés juges suprêmes. Poésie implique liberté.
y compris liberté de me planter. J'essaye de ne pas trop en abuser. Explore déboussolé, invente mon propre Orient, ma rose des vents, perdue, trouvée. Un peu d'encre sur du papier, des mots, des sons, sonorités. Dis, dit-on, combien de temps Parkinson va tolérer? TDA 3. Parkinson ni tolère, ni refuse. Parkinson tue à petit feu, sans conscience ni volonté, sans prévoir que ta mort signe la sienne. Inutile de le personnifier, pratique littéraire inopérante. Toi seul possèdes des neurones. Parkinson et Parkinsonise comme programmé. Pour répondre à ta question, l'antagonie commence quand ton cerveau, tes muscles ne compensent plus. Compense plus. Pour reprendre tes jeux de mots blancs des oiseaux. Toi seul le ressens. Quoique des fois, le regard de l'autre, son agacement chez le boulanger quand tu cherches ta monnaie, dans le bus quand tu tardes à libérer un espace, au restaurant à rentrer ta main dans la manche de ton manteau, Toi seul ressens, perception subjective de la douleur. Généralistes, neurologues ne peuvent que constater, acter, secondairement. TDA 6. Vous habitez près des vignes? Tiens, c'est bon, on parle de l'eau. C'est bon. Excusez-moi. À la tienne. À ta santé. Ne la laisse pas. Tu risques de rouiller. Dieu. Vous habitez près des vignes, anthropocène, lente agonie, entre, trop, peau, scène, peau de champ, peau pourrie, pollution, planète, scène réduite, nombreuses espèces, faune, flore, minérales, extinction. Société quasi parkinsonienne disjoncte, pensée fausse, faux mouvements, fausse route, faux sceptique, faux soigneur de mémoire, de langue, chute accélérée, liberté, solidarité, empathie. Non-maîtrise, glorification, pulsion de mort, domination mâle-femelle alpha, rejet à différence, genre, ethnie, niveaux sociaux, culturels, âge, cacophonie, brouillage, pensée expulsée, silence violé, dialogue remplacé par vocifération, hurlement, slogan. Pensée appauvrie, même plus binaire, juste divertissement, théorie ridiculisée, jeu de cirque dirigé par Gugus sélectionné, vulgarité. Caresser l'infâme, le reptilien, l'émotion brute, anesthésier l'humain, l'humanisme, l'humanité, favoriser brut, chute, l'antagonie. Léon, vin, fête gustative. Léon Rivière, poisson crevé, empoisonné. Parkinson, reconnu maladie professionnelle, viticulteur. Vous habitez près des vignes? De quoi Parkinson est le nom? TDA 7. De qui, de quoi Parkinson porte le nom? Vignes, autre culture, paysans cosmonautes, cabines pressurisées, tracteurs propulsent près des écoles, hôpitaux, maisons, particules poison sur plan, terre, air coule vers les eaux. Tracteur forteresse, poison dehors, conducteur dedans, protégé. Seul vivant dedans, seul protégé. Poison dehors, humain dehors, hors protection. Animaux dehors, poison dehors. Plantes dehors, poison dehors. Alimentation dedans, poison dedans. FNSEA dehors, gros capitaux dedans. Mort en lobbying, Paris, Bruxelles, toute capitale, liste, peine capitale, violente agonie. Monsanto empoisonne. Bayer, me médicamente. Actionnaire gagne, tout tableau. Parkinson en Grèce 440 en Grèce, Parkinson. Ministère, Parlement, palais présidentiel, loin de poison. Tonton, pourquoi tu tousses? Crève.
De l'antagonie en fait bander, nos neurones remplissent leurs bourses, leurs seules actions sont de papier. Le gouvernement simplifie procédures, protection sanitaire supprimée. Entrez en antagonie, le politique vous y invite, l'économique s'empiffre, BFM le justifie. Je crève, lentement, financièrement, bon rendement. DDA 9. Je tais, pudeur, mes bobos. Signal, palier franchi, marche descendante vers abîmes. Je m'abîme, survie, prison de monotonie, tout se rétrécit, survie. DDA 11. Déplacements domestiques, déplacements sociaux. Je ne conduis qu'intramuros, jamais de nuit. Perte d'autonomie, comment sais-je? Dit-on interrompt. Hier, tu vantais ta liberté, gagner, revendiquer, assumer, prosélyte actif de la liberté. Aujourd'hui, tu espères garder un peu plus longtemps, un peu plus de confort, un peu plus d'autonomie. Passage trop sage de vie à survie, d'utopie à l'antagonie. Drapeau noir de la révolte, drapeau blanc des redditions, déséquilibre des grilles. Dit-on, oui, tu as tout compris. DDA 13. Je suis encore, dit-on, et n'oublie l'étymologie. Agonie car combat. Je lutte du côté de vie, du côté d'amour, de gourmandise, de liberté, de pulsion positive. Je sacrifie à Eros, jamais à Thanatos, même si Eros joue cache-cache avec ma libido et Thanatos s'enhardit de Chronos. Connaître la fin du match n'interdit de le jouer. Vivre, vivre, vivre. Profiter des quelques possibilités, cadeaux chaque jour choisi de vivre. Recevoir, donner, vivre. Oublier cette épée de Damoclès, corde rongée. Agonie encore lente, jouir de chaque fenêtre, béante, entrebâillée, sans jalousie. Il me reste tant de parfums naturels à découvrir, tant de personnes à rencontrer, à aimer, tant de plats, de vin me délecter, tant de livres de musique me remplir, tant de rires, de sourires, de baisers. Merci la vie, malgré saloperie de l'antagonie, tu me gratifies. DDA 14. Un point. Point d'interrogation, point d'exclamation, point virgule. 2 points. 3 points. Point de suspension, auquel s'ajoutent parenthèse, crochet, tiret, barre oblique, et open bar, apostrophe, trait d'union, accolade, perluette ou éperluette, alinéa, astérix. Ponctuation. Manifeste, rapport, article, roman, poésie, tous finissent par un point. Point final. Point ni plus grand ni plus petit, un point c'est tout. Point unique, point ultime. Fin de demain dès aujourd'hui. Après silence, à point nommé. Pas encore l'antagonie, et point fini. Pourquoi commencer? Ponctuation supprimée. Lire ce texte. Respiration, silence. Intelligence, silence. Écriture, partition. Respiration privilégiée. Silence élastique. Blue Note, silence. DDA 15, ne rien ajouter. Merci beaucoup, Alain. On va faire une pause de 10 minutes. Ouais. Voilà, vous allez voir.